Jadi amang boru, naeng pasahaton nami ma ulos parpudi tu boru nami on, tu iboto nami on. Jadi dohot on hutambai pe annon amang, baen ma hatam tu ibotom saotik, on nama ulos parpudi pasahatonmu tu borungkon, tu ibotom on. Mauliate amang uda. Jadi di ho itongku, itongku na burju. Dung borhat bapa dohot uma mandapothon Tuhan, ho do ito donganku masitungkaran pingkiran di bona ni pasogit, ala di pangarantoan do angka kakakmu. Nuaeng ito, nga laho ma ho mandapothon Tuhan. Nga loja ho na marubat ito, hurang lobi 2 taon. Jadi songon i do, martingki do sude di portibi on. Jala na hubereng di ngolungku, dibaen ho do na denggan tu natuatua i, dibaen ho do na denggan tu angka na marpariban, lumobi tu hami hulahulam. Mauliate ma ito, mauliate, mauliate. Jadi on ma naeng sipasahaton nami ulos parpudi. Jala on ma ulos parsirangan da ito. Jadi hamu laengku, ho pe lae, mauliate godang do dohononku tu ho. Huingot sude na denggan na binahenmu tu umakku, tu simatuamu. Lae na burju ma ho. On dope hubereng hela burjuna tu simatua. Hubereng sandiri do i. Mauliate godang ma hudok tu ho laengku da, Hombing. Anggiat di parbohar ni iboto on unang lam dao ho. Lumobi sian ahu. Ala huingot do burjum lae, tingki di ngolu ni uma dohot bapa. Hela na burju ma ho di natuatua i. Jadi pangidoanku lae, tapabulus ma rohanta paborhathon iboto. Di hamu sude berengku, tolu hamu berengku baoa, sada boru. Mauliate ma tadok tu Tuhan, burju ni Tuhan tu umakmuna on dohot tu hamu. Habereng do i. Dibaen uma do na denggan tu hamu. Jala hubereng sandiri do i, ai jonok do hita. Hita do na rap hian di Tarutung. Di pangidoanku di hamu berengku na opat, jaga hamu bapakmuna on. Na selama on adong do dongan ni bapa marsitungkaran pingkiran uma, nuaeng holan bapa nama. Jadi nga burju hamu selama on tu bapa. Pangidoanku tu hamu bere, ingkon lam tamba do burjumuna, unang sai lam lungun roha ni bapa on. Da bere da, di ho David, Samuel, Sahat dohot ito Nopi. Da? Nopa, da? Bereng hamu bapa on. Ate. Jadi di angka pahompungku pe Marta, ya. Baik terus sama ompung ya. Ya, ingat terus, baik. Salomo, mana Salomo? Ya, baik terus sama ompung ya. Jadi songon i ma jo, songon i ma jo hata, tambai amang uda ma. Jadi di ho ompung i Marta, on nama ulos parpudi na naeng pasahaton ni hami hulahulam tu ho. Didok natuatua manang di adat Batak i, on ma ulos saput tu ibotongku. Di pudianmon, manaputi na uli, manaputi tua, di sude pinomparmu di paninggalhonmon tu ari sogot da ito da. Las ma roha ni tondim manjalo ulos na naeng sipasahaton nami on tu ho da boru da ito, Jadi on pe nuaeng tapasahat ma ulos on tu Bereng ma inong tangis ni datulang i. Bereng ma inong pangandung ni datulang i. Jadi, leanonku ma saotik hata tu hamu sude pinomparna. Na salelengna on hubereng hami do tu hamu angka pahompungku. Diingot hamu do patik pasampuluhon i. Ingkon pasangaponmu natorasmu asa martua ho jala di tano ni Jahowa Debatam i ho. Toho do i. Jala dihatindangkon rohanami do i parnatuatuaonmuna tu borungkon. Dohononku ma tu hamuna, songon on na paborhathon natuatua di hamu sude pinomparna nang di hahaanggina. Tantan ma do didok, tantan ma do tajom ma, rimbi tahi do gogona. Molo rimbo tahimu paborhathon omakmuna on, leanon ni Debata ma di hamu marhite tamiang ni loloan na torop on, aha na pinarsinta ni rohamuna. Di hamu naung marhasohotan, marpangidoan dope hami tu Tuhan i, angkup ni naung adong i anak di hamu torop, boru riris, pasahaton ni Tuhan i tu hamu marhite tamiangnami angka hulahulamuna di paninggalhon ni omakmuna on. Ima tutu. Tangkas do huboto hami, adong dope pahompungki na so marhasohotan. Tangi ma antong Amanta Debata di pangidoannami sude tahe loloan na torop on. Singkop jala jomuk patuduhonon ni Tuhan i tu hamu na dua pahompungku na so sohot i dope sirongkap ni tondimuna di pudian ni borungku nuaeng na bostak tapadopadop di tonga ni bagas na martua on. Santabi ma di punguan na sarimatua, keluarga besar Sihombing, khususna ma laenami dison, Ompu Marta Doli, nang songon i ma angka berenami, sude ma pinomparmuna. Nuaeng dison jongjong hami lae sian tulangmuna. Marsiala ma i di naung parjolo borhat ibotonami dison. Sian adat hapatahonon i, sian hami tulang pasahatonnami ma annon ulos sampe tua manang ulos tujung i. Marhite di parmonding ni ibotonami dison, tangiangnami ma tu Amanta Debata. Tarlumobi ma di laenami dison. Lae, hipas ma ho, siganjang umur ma ho tu tingki na naeng ro. Alana adong dope huboto hami bere ibeberenami na sohot ripe dope. Marhite ulaonta sadari on, tangiangnami tu Amanta Debata, anggiat ma tumibu ro sirongkap ni tondinasida. Ima tutu. Margogo laengku mandalani ariari ni ngolu. Manang aha pe ulaon ni laengku siganup ari, dipasupasu Tuhanta ma i. Asa adong pangkeonmu lae di na laho parmudumuduhon mangajarajari angka pinomparmu di tingki na naeng ro. Laos songon i ma di hamu angka berenami nang ibotonami. Pangidoannami tu hamu, sisada roha sisada pingkiran hamu tu tingki na naeng ro. Alana nga parjolo borhat ibotonami dison manang omakmuna. Mulai sadari on, sahalak ni laengkonna ma mangajarajari hamu, laho mangarahon hamu. tu dalan lomo ni roha ni Tuhan i nang roha ni laengku dison. Tujungkon hamu ma jo satop. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Di naung hupasahat hami ulos sampe tua tu laengku, sahat ma hita on tu panggabean jala horasan. Boti ma sian hami tulang Sihite di hamu amangboru nami. Mauliate ma. Loloan na sarimatua, hami na mangkatahon on nuaeng sian dongan sahuta ni inang naung sarimatua on. Parjolo mauliate ma pasahaton nami tu hamu hulahula Silitonga, ala naung singkop do dipasahat hamu i ma ulos saput ni inang na sarimatua on. Sai anggiat ma tutu manaputi na uli na denggan ulos na dipasahatmuna on tu angka pinomparna na tinadingkonna. Songon i nang hata pasu hata gabe na dipasahatmuna nangkin tu sude beremuna, sai marbinege ma Amanta Martua Debata, sai dipasahat ma tu sude beremuna songon i nang pahompumuna tu ari na mangihut on. Songon i ma sidohonon nami tu hamu tulang nami, apala tulang ni hulahula ni amang Sihombing dison sian hamu rombongan ni marga Silitonga. Na marikut ma muse pasahaton nami do tong mauliate tu hamu tulang nami Sihite dohot sude rombonganna na dipasahat hamu ulos tujung naung disampehon tu abara ni amanami Sihombing, i ma molo didokkon ma sipata tujung do sabotulna, alai nga disampehon hamu tu abarana songon i nang pangkataionta sinabodari. Mauliate ma di hamu amang Sihite, ala dipasahat hamu do na hombar tu paradatonta. Songon i nang elekelekmuna nang tangiangmuna tu sude pinompar ni inang na sarimatua on, sai marbinege ma Tuhanta, sai anggiat ma tu pudian ni ari on lam tu dengganna sude angka pangabahan ni angka pinompar ni inang na sarimatua on. Songon i ma sipasahaton nami mandok mauliate tu hamuna, tu hulahula Silitonga, songon i nang tulang Sihite. Songon i ma hata na manauri sian hami dongan sahuta. Jadi songon na bodari tong gotop pasahaton nami, molo annon dung selesai acaranta on, mangihut dope muse acaranta. Alai nang pe na di bagasan on annon inang na sarimatua on, naung maralaman ma i amang raja. Songon i ma sipasahaton nami tu hamuna. Boti ma. Parjolo tu pangula ni huria nami HKBP Immanuel. Tung mauliate ma tu tongatongamuna. Marhite hata ni Tuhan naung nipasahatmuna tu tongatonga nami, sai marpangkorhon ma i gabe bohal di ngolu partondion nami. Mauliate ma tu pangula ni huria nami. Laos songon i ma tu hamu na huparsangapi hami, hulahula nami Silitonga. Nunga singkop dipasahat hamuna marhite saput ni dainang on. Sai songon goarna i ma, disaputi holongmuna ma hami saluhutna, di tangiangmuna, asa las rohanami, las rohanami managap pasupasu marhite tangiangmuna tu sude na pinupusmuna on. Asa tibu dapot sirongkap ni tondi di na hurang singkop dope di HKBP on. Jala tiurtiur pangabahan. Lumobi ma tu sude pinompar ni dainang na huhaholongi hami on. Songon i ma nang tu tongatongamuna tulangnami Sihite. Nunga dipasahat hamu tujung tanda ni na sarimatua i. Alai tung las rohanami gabe dipasahat hamu ulos sampe tu ho. Sai saut ma songon goarna i, gabe pangampean ni tua ma i marhite tangiangmuna tu damang on di hahipason, tu sude pinomparna. Lumobi ma di angka pangabahan, dalannami ma i pasangap hamu tu joloan ni ari on, lumobi ma tu tongatongamu raja i tulangnami Sihite. Sekaligus ma pangampuon sian hami saluhutna, lumobi tu hamu nang dongan sahutanami. Sai martanda ma songon adian, marsipatudu songon dalan, lumobi ma dirihoti holong hita, dihoti holong hita di angka na mardongan sahuta. Hata ni umpasa i pe dipasahat hami tu tongatongamuna, pintapinta ma i. Singkop ma tangan ni Tuhan marhite tangiangmu mamasumasu sude pinompar ni dainang on. Denggan do hau na tigor i binahen gabe urur, jala dapot do i sian topak ni si Baginda. Dipasupasu Tuhan ma sude pinompar ni dainang on dohot damang on gabe siganjang umur. Tangiangmuna dipasahat Tuhan di bisuk dohot di pistar. Eme sitambatua, sai marharoan sian bonina i do mambahen torop. Sai Debatanta na mapasahat tua tu hita saluhutna. Jala sai hipas ma hami hita nang diparorot. Asa sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Toho di rondang ni bulan. Sai leleng ma hita mangolu, gabe jala hipashipas diiringiring Tuhan. Jadi songon i ma rajanami, laos huampu hami ma hata na uli. Eme sision raja ma niahut tu hionghiong. Pasupasu marhite tangiangmuna di tongatonga ni anakkon ni dainang on, manjangkon ma di bagasan partondion. Horas ma jala gabe, mauliate ma.